Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Halo teman-teman, semoga kabar Anda selalu dalam kondisi yang baik dan penuh dengan keberkahan dan semoga apa yang kami bagikan di sini bermanfaat untuk kita semua dan bisa menjadi referensi bagi peternak semut rangrang pemula. Pada video kali ini, kami akan mereview sebuah peternakan semut rangrang milik Mas Ferry dari Kabupaten Majalengka, Provinsi Jawa Barat. Review ini tidak kami maksudkan untuk menggurui atau karena kami merasa lebih pintar daripada beliau atau siapapun juga. Ulasan ini hanyalah sekedar masukan berdasarkan apa yang telah kami ketahui dan sesuai dengan pengalaman kami selama berternak semut rangrang sejak tahun 2013. Mudah-mudahan video ini juga bermanfaat untuk peternak semut rang-rang rang pemula yang lainnya. Apabila nantinya ada hal yang kurang jelas atau ada pertanyaan dari Anda yang menonton video ini, kami persilahkan untuk menuliskannya di kolom komentar. Insya Allah kami akan merespon dengan sebaik-baiknya. Baiklah, langsung saja kita lihat video yang telah dikirimkan oleh Mas Ferry ini. Untuk yang pertama, kami akan mengulas terlebih dahulu tentang rak yang beliau gunakan. Rak yang beliau gunakan ini terlihat dibuat dengan cukup rapi, akan tetapi ada satu hal yang perlu diperhatikan lagi, yaitu tentang tonjolan yang ada di kaki rak ini. Seperti halnya yang sudah pernah kami bahas dalam video terdahulu bahwa konstruksi rak tidak boleh ada tojolan seperti ini karena ini akan menjadi tempat semut rangrang -rang berkumpul dan menjatuhkan diri secara massal jika mereka tidak merasa nyaman di rak yang diakibatkan oleh kondisi dalam rak atau kondisi ruangan tempat kita berternak semut rangrang. -rang. Apabila sudah terlanjur menggunakan rak seperti ini untuk menjaga agar semut rang-rang yang kita pelihara tidak mudah melarikan diri dalam kondisi mereka tidak nyaman di rak, maka solusinya adalah dengan mengoleskan oli bekas atau minyak goreng ke tonjolan rak ini agar tidak mereka gunakan sebagai tempat untuk berkerumun kemudian menjatuhkan diri secara massal. Untuk selanjutnya, kami akan mengulas tentang pengaman rak agar semut rangrang tidak melarikan diri dari rak budidaya. Di sini, beliau menggunakan bak plastik yang diisi dengan air. Salah satu kelemahan dari penggunaan air sebagai penghalang atau pengaman agar semut rangrang tidak melarikan diri dari rak ini, yaitu semut rangrang berani untuk mendekat bahkan mereka berkerumun untuk berusaha kabur dengan cara membuat rantai bergandengan dan selanjutnya mereka akan menyeberang dan kabur dari rak. Beruntungnya, bak air yang beliau gunakan ini cukup lebar. Jadi tidak mudah bagi semut rangrang untuk membuat jembatan hidup dengan tubuh mereka agar bisa menyeberangi pengaman rak ini. Sebagai masukan saja, kami lebih menyukai menggunakan oli bekas sebagai pengaman rak ini karena oli akan menyerap masuk ke dalam kayu sehingga semut rangrang akan enggan untuk merayap terlalu ke bawah atau terlalu dekat dengan bak oli. Mungkin di antara teman-teman ada yang menanyakan apakah penggunaan oli sebagai pengaman rak ini tidak mengganggu perkembangan semut rangrang di dalam rak. Selama lebih dari 10 tahun kami berternak semut rangrang, kami selalu menggunakan oli bekas sebagai pengaman rak ternak semut rangrang. Dan kami tegaskan bahwa kami tidak menemukan efek negatif apapun dari penggunaan oli ini. Oli bekas hanya berbau saat awal dituangkan ke dalam wadah, dan setelah itu tidak ada bau lagi. Penguapan oli pun tergolong minim karena titik penguapan oli berada pada suhu yang relatif tinggi, dan kita berternak di dalam ruangan, bukan di luar ruangan yang bisa terkena sinar matahari langsung dan rawan untuk bisa menguapkan oli ini. Jadi, pada suhu ruangan atau suhu kamar tidak menyebabkan oli menguap dengan cepat. Baiklah, untuk selanjutnya yang akan kita ulas adalah tentang koloni semut rangrang -rang yang dipelihara ini. Jika kita perhatikan, koloni semut rangrang -rang ini terlihat belum padat penghuninya secara maksimal. Seharusnya toples koloni ini bisa lebih padat terisi oleh semut-semut rang-rang pekerja Ketidakpadatan toples-toples koloni ini bisa dikarenakan dulu sewaktu pembentukan sarang terlalu banyak toples yang disediakan dan tidak berimbang dengan jumlah semut yang ada. Hal ini pernah kami ulas dalam video terdahulu. Ini akan mengakibatkan perkembangan semut rangrang -rang lebih lambat. Untuk ulasan berikutnya, kami akan menjawab pertanyaan beliau, yaitu mengapa sudah lima hari toples baru yang beliau sediakan belum juga terisi oleh semut rangrang. -rang. Seperti halnya kami jelaskan tadi, bahwa toples koloni semut rangrang -rang ini belum padat secara maksimal. Artinya, mereka akan memadatkan penghuni koloni lamanya sebelum mereka membuat koloni baru di toples kosong. Jika pun mereka membuat sarang baru di toples kosong ini, maka hal itu juga tidak akan menghasilkan perkembangan koloni yang maksimal. Karena yang terpenting untuk diketahui adalah Semut membuat koloni baru di toples lain bukan karena banyaknya wadah atau tempat kosong yang kita sediakan, akan tetapi karena mereka berkembang biak dan bertambah jumlah anggota koloninya, sehingga mereka membutuhkan tempat baru atau toples baru untuk dibuat sarang. Jika mereka tidak berkembang biak dengan baik, maka mereka tidak akan bisa mengembangkan koloninya ke toples lain. Ini artinya, percuma saja kita menyediakan banyak toples baru jika koloni semut rangrang yang kita pelihara tidak berkembang biak dengan baik. Itu tidak akan menjadikan kita memiliki koloni semut rangrang yang banyak. Akan lebih baik jika kita fokus pada perkembangan kepadatan toples yang sudah ditempati ini agar berkembang biak secara normal mengenai cara penempatan toples dan cara pengembang biakan koloni semut rangrang -rang agar lebih cepat menjadi banyak pernah kami ulas pada video terdahulu tentang cara penempatan atau penataan toples koloni semut rangrang -rang dan juga pada video tentang cara memperbanyak koloni semut rangrang -rang. Untuk bisa berkembang biak secara normal dan maksimal, koloni semut rangrang -rang haruslah memiliki elemen yang lengkap karena jika ada salah satu elemen koloni semut rangrang -rang yang kurang, maka semut rangrang -rang tidak akan berkembang biak dengan baik. Salah satu elemen terpenting dalam koloni semut rangrang -rang adalah ratu semut rangrang. -rang. Dalam hal ini, Beliau belum melihat dan menemukan ratu semut rang-rang pada koloni yang beliau beli ini. Di sini hanya terlihat beberapa calon ratu. Calon ratu ini jika dibiarkan berada di dalam toples memang akan mengganggu perkembangan koloni karena untuk makan mereka hanya mengandalkan dari suapan semut-semut pekerja, sehingga jatah makanan yang dibawa oleh semut-semut pekerja yang seharusnya diberikan kepada ratu, larva, pupa, dan semut-semut muda, tidak sampai kepada mereka dan hanya diberikan kepada calon ratu yang nantinya cuma akan pergi meninggalkan koloni mereka saat musim kawin tiba, seperti yang pernah kami ulas dalam video terdahulu. Untuk mengatasinya juga sudah pernah kami ulas dan Anda bisa menontonnya pada video kami terdahulu. Mas Ferry juga menanyakan kira-kira toples mana yang terdapat ratus semut rangrang. -rang. Karena kami tidak melihat secara langsung dan hanya melihat dari video ini saja, maka kami tidak bisa memastikannya. Namun, dari apa yang kami lihat dalam video ini, sepertinya kami tidak menemukan toples yang ada tanda-tanda bahwa di dalamnya terdapat ratu semut rang-rang. Semua toples yang beliau tunjukkan melalui video ini terlihat hanyalah toples koloni biasa, berisi semut-semut pekerja, larva, dan pupa. Jadi, sekali lagi, kami tidak bisa memastikan ada atau tidaknya ratu dalam koloni semut rang-rang ini. Mungkin lain waktu bisa kami ulas lagi dengan video yang lain dengan pencahayaan dan sudut pengambilan video yang berbeda selanjutnya. Kami memberikan masukan kepada beliau ini untuk penataan toples, sebaiknya disejajarkan saja dalam satu tingkat agar koloni semut rang-rang lebih saling berdekatan, dan semut rang-rang tidak hanya banyak berkeliaran di lantai rak, sehingga kinerja mereka lebih efisien. Untuk pertanyaan beliau yang lain adalah tentang kenapa semut berputar-putar di luar toples sebagaimana yang pernah kami ulas pada video terdahulu tentang misteri semut rangrang -rang yang berputar-putar di dalam toples, fenomena yang ada pada peternakan semut rangrang -rang ini memiliki kemiripan walaupun semut rangrang -rang ini berputar-putar di luar toples. Hal ini terjadi karena semut rangrang -rang saling mengikuti feromon yang ditinggalkan semut pada permukaan toples. Jadi, semut menganggap jalan yang mereka lalui adalah jalan dari teman-temannya yang telah sebelumnya melewati, sehingga dia mengikutinya. Padahal, tempat ini merupakan lingkaran toples yang, jika diikuti jejak feromon itu, maka akan menjadi perjalanan yang tidak berujung pada satu titik tujuan. Sebenarnya, jika dibiarkan. Nantinya semut-semut ini juga akan bubar sendiri dan kembali normal Fenomena ini tidak akan berefek buruk pada koloni semut rangrang -rang. Akan tetapi jika Anda ingin menyudahi perjalanan tanpa tujuan jelas ini Bisa Anda tiup semut-semut ini Atau bisa dengan menyemprotkan kabut air ke toples Sehingga jejak feromon hilang dan mereka akan bubar atau bisa juga Anda berikan sesuatu benda dengan menempelkan ke toples ini Agar semut tidak bisa mengikuti jejak feromon yang telah dibuat oleh semut-semut sebelumnya Oke teman-teman Demikianlah tadi review kami tentang peternakan semut rang-rang milik Mas Ferry Semoga bisa menjadi masukan dan bisa menjadikan pengetahuan tambahan juga bagi anda peternak semut rangrang pemula yang lainnya. Sekali lagi, jika ada yang ingin teman-teman tanyakan atau mungkin ada yang kurang jelas, silahkan tuliskan di kolom komentar. Bagi anda yang ingin peternakan semut rangrangnya kami ulas untuk kami berikan masukan, silahkan tuliskan juga di kolom komentar. Cukup sekian video kali ini. Mohon maaf jika ada kesalahan atau hal yang kurang berkenan, dan nantikan video menarik selanjutnya dari kami. Tetap semangat, pantang menyerah! Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.